Үтүө күнүнэн тапталлаах Аммабыт дьоно-сэргэтэ! Бүгүн аан дойдутааҕы Белая трость диэн көрбөттөр күннэрэ бэлиэтэнэр. Бу күҥҥэ саха норуотун поэта уонна биһиги биир дойдулаахпыт Күннүк Уурастыырап аатын сүгэр улуустааҕы киин библиотека краеведческай отдела биэрии оҥорор. Бүгүн мин эһиэхэ билиһиннэриэм бэйэм бырайыагым туһунан. Бу бырайыак 2012 сыллаахтан үлэлээн киирэн барбыта уонна культура духовноһын гранын ылбыта. Бу бырайыак сыала-соруга диэн биһиги биир дойдулаахтарбыт айар куттаах Амма дьонун үйэлэргэ саҥаларын хаалларан үйэтитии буолар. Ити сылтан бэттэх сылга диэри барыта биһиги олохтоох ааптардарбытыгар 13 электроннай диискэ таҕыста. Бу үйэлэри уҥуордаан эһиги миигин истиэххит диэн аата да этэ сытар. Ол курдук бу кинилэр хаҥарбыт саҥалара, бу кинилэр айымньыларын аахпыт дьоннор саҥалара, оттон этэргэ дылы үйэлэргэ кэнчээри ыччакка хаалыаҕа. Ол курдук бу диискэбит атыннык эттэххэ саҥарар кинигэ диэн буолар. Биир киһиэхэ анаммыт диискэ 80 мүнүүтэлээх сигии ыр диэн. Бастакы 20-25 мүнүүтэҕэ тустаах киһи олоҕун, айар үлэтин бэйэтэ саҥаран кэпсиир. Онтон ааптар айымньылара кэлэр. Манна биир диискэни ылан иһиттэххинэ, Кыыс Амманы аар-саарга аатырдыбыт биһиги биир дойдулаахтарбыт тус олохторун, ис санааларын, олоххо көрүүлэрин уонна айымньыларын толору арыйаҕын. Хас биирдии автор саҥарар кинигэтэ бэйэ-бэйэтигэр маарыннаспат ураты буолар, ураты тыыннаах. Ол эбэтэр суруйааччылар айымньыларын нэһилиэнньэ дьоно эрдэрдэриттэн кырдьаҕаһыгар тиийэ ааҕаллар, кэпсииллэр уонна бу бырайыакка кинилэр эмиэ үйэлээх бырайыакка кыттыһаннар хаалларан кэрэҕэ кыттыһаллар диэн буолар. Оннуттан биирдиилээн этэр буоллахха, бастакы нүөмэрдээх бу хаҥарар диискэм «Тапталлаах мин Аммам» диэн Алтаана Артемьева аанаммыта. Кини бары билэргит курдук хоһоонньут. Кини бу хоһооннорун оскуола оҕолоро аахпыттара уонна оттон кини ырыалара билигин ыччакка киэнник уонна Амма дьонугар-сэргэтигэр ыллана сылдьар буолан бу аҥаара бүтүннүүтэ ырыанан киирдэ. Маны тэҥэ Амма эбэм сылаас тына диэн биһиги биир дойдулаахпыт бары билэр, ытыктыыр хас да кинигэ ааптара, саха суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ уонна ытык республика ытык аҕа Иван Никитич Кэрээкин Бөтүүнүскэй эмиэ бу хаҥарар дискэтигэр элбэх айымньылара киирдилэр. Аан бастаан биллэрин курдук эмиэ бэйэтэ кэпсиир. Онтон уонна ону тэҥэ өссө ырыалара, эмиэ хоһоонноро ырыа буолбут хоһоонноро ылланаллар. Бары билэргит курдук ырыа куттаах республика биир биллэр поэппыт Семен Капитонов буолар. Кини кинини билбэт киһи эрэ суоҕа буолуо. Амма Аммаҕа тапталым диэн бу саҥарар кинигэҕэ эмиэ саамай биллэр дьон сөбүлээн ааҕар хоһоонноро уонна ону тэҥэ уостан түспэккэ ыллана сылдьар ырыалара киирдилэр. Амма Мыллыыр Дуораанна диэн бу Дмитрий Гаврильевич Максимовы бука билэргит буолуо. Кини сахаҕа маннайгы классическай тустууга маастарбыт буолар. Бу кини буоллаҕына өссө суруйар талааннаах саха улуус хаһыаттарыгар элбэхтик суруйар общественнай корреспондент буолар уонна хас даҕаны кинигэлээх. Ол курдук мин Аммабар сайылас, иэйиим кэйдэҕинэ, маастар буола үүммүппэр махталым диэн уонна да атын кинигэлэрдээх уонна кини оттон уратыта диэн көрбөттөр обществоларын чилиэнэ буолар. уонна сүрдээх айымньылаахтык үлэлиир. Кини манна хоһооннорун таһынан кэпсээннэрэ уонна ырыалара киирдилэр. Дарья Егоровна Васильева Амма Даайыс эмиэ бу биһиги Аммабытыгар киэҥник биллэр. Кини оҕо иитиитигэр сыратын-сылбатын биэрэн өр сылларга үлэлээбитэ. Даайыс диэн оҕо телестудиятын үлэлэппитэ. Уонна кини оттон оҕолорго суруйар поэт буолар. Ону тэҥэ улахан да дьоҥҥо эмиэ суруйуулардаах. Уонна кини хоһоонноро эмиэ ырыа буолан ыллана сылдьаллар. Кини бу диискэтин аата «Мин Аммам, күн көмүс уйакам» диэн. Аммаҕа биир биллэр талааннаах бар суох мелодиспыт, хомойуох иһин билигин биһиги ортобутугар суох Афанасий Афанасьевич Кузьмины биһиги бу Кузьмиҥҥа аналлаах «Аммам хатын чараннара» диэн эмиэ диискэ таһаарбыппыт. Бу маннаттан өссө бэлиэтээн этиэхпин наада, биһиги библиотекабытыгар кини туйаан хатарар, кини үлэтин салгыыр, уола үлэлиир. Эмиэ бу аныгы технологиятыгар сүрдээх сыһыаннаах уонна бу мин бырайыакпар үлэлэһэр биир төһүү тирэҕим буолар. Онон бу кини төһө да олохтон бардар, биһиги кинини куолаһын саҥардан Амма телевидениеттэн ыламмыт, манна киллэрэммит уонна сүрдээх элбэх дьоҥҥо биллибэтэх ырыаларын таһынан дьоҥҥо биллибэтэх кэнники суруйан хаалбыт ырыаларын киллэрдибит. Уонна өссө манна дьоннорун, чугас дьоннорун ахтыылара киирдилэр. Билэргит курдук, биһиги бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ уоннаттан элбэхтик билигин ааттата сылдьар, алгыстары суруйар, уонтан тахса кинигэлээх Саргылана Васильевна Годерова Саргы Куо биһиги бырайыакпытыгар киирэн бу Амма Айыыһыт алхаабыт кытыла диэн диискэтигэр, хаҥарар кинигэтигэр кини бэйэтэ аахпыт хоһоонноро уонна «Легенда о белой волчице» диэн эмиэ нууччалыы поэмата киирдэ, ону таһынан манна өссө ырыалара киирдилэр. Семен Иванович Слепцов-Сүргэн бары билэр буолуохтааххыт, кини билигин хомойуох иһин биһиги ортобутугар суох, ол гынан кини тыыннааҕар эмиэ бу бырайыакка киирэн, тыыннаах саҥата хаалан, кэнчээри ыччакка айымньылара эмиэ ааттана туралларыгар бу диискэ сүрдээх сиһилии кэпсиир. Манна кини хоһоонноро, ырытыылара, кинигэтиттэн быһа тардыылар, ону тэҥэ ырыалара киирдилэр. Уоннаттан бэйэтэ кэпсээбитэ НВК радиоҕа хаста даҕаны иһиллибитэ. Бу Эбээ Өлөөнөнү билбэтэх киһи суоҕа буолуо. Елена Петровна Васильева Эбээ Өлөөнө сүрдээх айымньылаах, кини эмтээх оту хомуйарын таһынан бу айар куттаах эмиэ ытык киһибит буолар. Кини хас даҕаны кинигэлээх Амма айылҕа айыыта диэн, ол кинигэтин аатынан ааттанан эмиэ бу хаҥарар дискэтэ Амма айылҕа айыыта диэн киирдэ. Маны кини туһалаах, сүмэлээх сүбэлэрэ киирдилэр. Маны таһынан хоһоонноро, ырыалара, бэйэтин олоҕун сэһэнэ. Алтынньы алта күнүгэр бу ыйга биһиги биир дойдулаахпыт, Саха Республикатын норуотун үтүөлээх үлэһитэ, урут Амма улууһугар биһиэхэ баһылыгынан үлэлии сылдьыбыт биир дойдулаахпыт Дмитрий Федосеевич Наумов төрөөбүт күнэ буолан ааста. Бу мин бырайыакпар кини саҥарар кинигэтэ Аммам барахсан эйигиттэн ордук күндү суох диэн ааттаах диискэҕэ кини саҥа тахсыбыт өйдөөн көрдөххө диэн ахтыы кинигэлэр кинигэтиттэн манна киллэрдибит. Тоҕо диэтэххэ, кини спектакльлара республикаҕа элбэхтик сыанаҕа таҕыстылар, улуустар кини спектакльлэр күрэх ыыталлар, онон буоллаҕына айымньылара айымньыларын дьоннор спектаклынан көрө олороллор. Ол иһин мин манна ону киллэрбэтэҕим. Ол иһин бу ахтыылары киллэрбиппин Амма нэһилиэгин эр дьонноро аахтылар. Уоннаттан кини бэйэтин олоҕун сэһэнэ эмиэ манна баар. Бу буоллаҕына уон биэдис диискэм так Иван Николаевич Адамов Айдын Мургун Күннээх Аммам күөнүгэр диэн диискэтэ сүрэхтэммитэ былырыын. Манна буоллаҕына бу Иван Николаевич хоһоонноро, кэпсээннэрэ, кини суруйбут ырыалара, өссө оскуола Сатаҕай оскуолатын гимнин суруйбута киирдэ. Кини элбэх кинигэлэрдээх, билигин даҕаны өссө айа-тута үлэлии сылдьар, кинигэ бэлэмнии сылдьар. Онон буоллаҕына бу кинигэтэ киниэнэ дойдутугар Сатаҕайын дьонун ортотугар сүрэхтэммитэ. Маны тэҥэ айар куттаах дьоннор истэригэр өссө ааттыахпын сөп Ульяна Майродовнаны кини буоллаҕына Маай кыыһа диэн Ульяна Майродовна Михайлова Маай кыыһа диэн. Кини сүрдээх иистэнньэн, уус-уран тарбахтаах хотун дьахтар буолар. Үлэлэрэ биһирэнэллэр. Ону таһынан кини эмиэ суруйар, уруккаттан быһа суруйар хоһооннордоох. Манна буоллаҕына кини олоҕун сэһэнин кытта хоһоонноро, дьоннор бэйэлэрин санааларын этиилэрэ, Мандар Уус кини туһунан ахтыыта, ити тугурда үрдээх интэриэһинэй эмиэ бу ураты саҥарар кинигэ буолар. Уоннаттан бу бүтэһик диискэ билин өссө даҕаны бу бырайыагым салҕанар. Бүтэһик диискэм бу 13 диискэ Сүрэҕим истиҥ иэйитэ Кыыс Амма диэн Егор Ксенофонтович Андреев Хоһуунай туһунан диискэ буолар. Бу диискэ эмиэ сүрдээх ураты. Егор Андреев хас даҕаны кинигэлээх уонна аан бастаан кини хоһоонньут буолара бассаап ситимигэр биллибитэ. Кини хоһоонун элбэхтик дьон-сэргэ ааҕан биһирээбитэ уонна кинини билбэттэр этэ. Ол гынан кини бу отууга чэйдиэх, бииргэ чэйдиэх диэн олорон бииргэ чэйдиэх диэн кинигэтэ тахсыбытыгар дьоннор бу кинини билбиттэрэ уонна бэйэлэригэр арыйбыттара. Хаамай бу кини туга диэн уратыта диэн хоһоонноро наһаа үчүгдүк ырыа буолаллар, ырыа куттаахтар. Билигин республикаҕа ылланан сүрдээх улахан биһирэбили ыллылар. Онон оттон бу курдук кылгастык кэпсээтэххэ итинник. Бу диискэ үчүгэйэ диэн буоллаҕына дьоннор ханна баҕарар дьиэлэригэр, массыынаҕа баран иһэн холбоон истиэхтэрин сөп. Ордук оттон көрбөт дьоннорго табыгастаах дии саныыбын. Маны улассан ааҕаллар, иһитиннэрэллэр. Аха. Уонна оттон Амма айар талааннара саҥарар электроннай дискэҕэ бу киирэн кинилэр олохторун сэһэнэ, айар үлэлэрэ, хоһоонноро, ырыалара кэлин да кэнчээри ыччакка улуус духовнай нэһилиэстибэтигэр хаалан НБК Саха араадьыйатын биэриилэригэр куруутун иһиллэ, кэрэхсэнэ туруохтара. Хас даҕаны киһибит киэнин биһиги иһиттибит, бу айар талааннаах дьоммут киэнин ол курдук Эппитим курдук, Семен Иванович Селивцов-Сүргэн туһунан Алтана Артемьева, Саргылана Гольдерова уонна Уйбаан Бэтиимискэй киэннэрин тоҕо диэтэххэ бу диискэлэр Амма библиотекаларыгар тарҕаналлар, Национальнай библиотекаҕа бараллар, үйэтитиигэ уонна бу НВК Сахаҕа эмиэ фондатыгар биэрэн иһэбин. Бу туох кинигэ диискэлэри хаҥарар. Уонна былырыын буоллаҕына алтынньы 11 күнүгэр манна дальневосточный вебинар буолбута. Онно удаленно кыттыбыппыт. Биһиги аммалар бу маннык дайджестка киирдибит. Манна кыттыбыт регионнар киэннэрэ барыта киирдэ. Онно бу Амма улууһуттан бу биһиги библиотекабыт бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорго хайдах үлэни ыыталларын туһунан үлэ үлэбит сүнньүнэн материал кэпсээбиппит. Маны таһынан Абаҕа библиотекатын киирбитэ. Бу Амма нэһилиэгэр барыта 21 доруобуйанан хааччахтаах дьоннор баалларыттан 15-э бу биһи библиотекатыгар сылдьан ааҕар биһиги ааҕааччыларбыт буолаллар. То ити бэлиэтээн ааспытын курдук Дмитрий Гаврильевич Максимов кинигэтэ сүрдээҕин интириэһиргииллэр. Кини буоллаҕына оттон бу биһиги олохпутугар общественнай олоххо барытыгар кыттыһан, биһини кытта сибээстэһэн, биһиэхэ оттон библиотекаҕа кини кинигэлэрэ барыта сүрэхтэммиттэрэ. Онон Кини сүрдээх элбэх ааҕааччылардаах уонна айымньылара кэрэхсэнэ, биһирэнэ тураллар. Итини курдук кылгастык эттэххэ, биһиги библиотекабыт бу иһинэн үлэлиир бырайыак салҕанар. Өссө граннарга кыттыахпыт инникитин. Уонна билигин даҕаны биһиги айар куттаах дьоннорбут элбэхтэр. Аны куоракка баар дьоннорбутун кытыннарыахпыт. Ол курдук Зинаида Архипова, Олег Сидоров, Баһылай Егорович Васильев Харысхал ити дьоннорбутун эмиэ үйэтитиэхпит диэн биһиги бигэ баҕа санаалаахпыт. Онон бу үлэ салҕанар. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.